Tu veux que je dise ça? On dit ça? Qu'est-ce que vous en pensez? Bon, celui-là, il est plutôt marrant, je crois. Éloge des bons vivants. C'est pas éloge des bons vivants, c'est pas comme ça que ça. Moi, je sais bien. Éloge du risque. Ouais. Éloge du risque, appel au bon vivant. Donc c'est un appel à vous. Non, la vie n'est pas ça qu'on voudrait nous faire avaler. Cette chose douillette, proprette et sans risque. Vie A, prémunie de tout. Vie O, protégée de tout. Bardée de prévention, harnachée de précautions, recluse dans ses peurs préventives, condamnée à la préventive ad vitam aeternam. Nom de Dieu, non, vous ne vivrez pas une vie d'homme sans danger, hein, sans faille, tiens, sans blessure, non, sans poussière, quoi, sans souillure, quoi, sans poussière, sans l'humeur et la sueur, sans malfaçon de corps, sans les fleuves violents, hargneux, sans les vents forcenés, hargneux, sans les excès brutaux de la neige et du feu, sans le hasard de la chute, sans la faiblesse et sans la perte, sans souffrir et sans vieillir. Ou alors vous ne vivrez pas, car nom de Dieu, vivre n'est pas sûr. Vivre est un vol de papillon dans les flammes. Marcher est un risque. Respirer est un risque. Dès le premier pas, le premier souffle dans la vie. Ou alors, vous ne vivrez pas, resterez planté entre vous et votre ombre, petite chose immobile, muette et dérisoire, vénielle, vaine, vie plus vaine encore de n'être pas vivante, vie enclouée, clouée à la seule idée de continuer d'exister, exister contre et contre, contre tout qui menace, le ciel, la rue et la main de l'autre, le sol qui glisse, le virus monstre qui guette, le gras dans l'artère. Ah, vous vivrez grotesque contre, vous vivrez contre la vie, corseté de pleine santé dans le vide du monde, thésaurisant les ans comme des banquiers avares et pleutres, prétendant crétin garder intègre ce qui est infini des perditions, en tout faisant les épiciers, dosant le ci et le ça, mesurant la faim, la soif et le plaisir au petit peu du juste poids, lavant l'odeur, récurant la saveur, récusant la tâche, nettoyant l'invisible sournois, aseptisant le désir, clarifiant le moi troublant, purifiant l'impur, et désolé, il se trouve voilà que l'impur, c'est la vie. Qu'une vie vivante, su, mu, pu aussi bien, corrompt, et ce corrompt, qu'il n'y a pas de plaisir qui n'ait son débours, pas de chair, pas de pensée ou de passion qui n'ait son anus, sa saleté, désolé, mais toute vie fait son nid dans la décomposition, ex stercore aurum. Bousier, nous sommes en vérité. Ou bien quoi? Ce serait quoi? Corps sans corps? Corps haïssant le corps? Corps nié, insupporté? Parce que corps portant sa mort? Porte ouverte à la mort? Corps morbide donc? Corps se vivant agressé, assiégé, envahi, et donc corps vigile du corps, corps de garde, bardé d'interdits, caparaçonné d'amulettes, corps sur le qui-vive, suspicion généralisée, gare à ce qui entre, tabac, vin, viande, graisse, gratin, boudin, gras double, prion mutant, microbe capricant, virus térébrant, miasme immigrant. Eh bien, soit vivants intègres, allez donc à vos conséquences, donc, vivez clean et climatisé dans vos sanatoriums, vivez d'eau relavée et de laitue trois fois rincée, vivez votre non-vie détergée, pasteurisée, écrémée, expurgée, dégraissée, égermée, essartée, épilée, désquamée, éridée, c'est ça, vie désinfectée, désaffectée. Vie du risque zéro, autant dire vie nulle, annulée. Non, ça non, messieurs, à votre petite névrose sèche d'ascète phobique, nous n'obéirons pas. Nous n'irons pas crapoter la tisane dans votre chambre stérile. J'en appelle aux vivants, aux bons vivants, justement ceux que la sagesse du peuple dit les bons vivants. Gloire au désordre, contre les mauvais vivants, hardis, sabre clair, montons aux barricades du plein plaisir, de la vie pleine et entière, de la vie jouissante,
Buvons bras levés et le cœur haut les vins savants et les alcools rares. Fumons les tabacs subtils, place aux paresses savoureuses, aux voluptés de gorge, aux bouches humides, aux corps qui abondent, qu'on nous laisse jouir et rejouir dans l'abandon bruissant des bistrots embrumés. Fumons dans nos pipes des savanes brûlantes, baisons à pleines lèvres des ivresses chaudes, coude à coude et la voix lourde de viande ruisselante. Que le cœur nous batte trop vite, mais qu'il batte, que l'air trop tôt nous manque, mais qu'il ait des saveurs âcres et fortes, et que l'âme ait ses sueurs, oui, mais dans les vertiges. Nous mourrons, oui, nous mourrons bientôt, comme vous, mais vivants. Nous craignons la mort, oui, parce qu'elle nous prive. Mais vous, malin, vous vous privez de vivre par crainte de la mort. Or donc, vous survivrez, intouchés et intègres, dans vos cages de verre. Mais nous, viveurs à pleine chair, déréglés de tous les sens, nous nous risquerons dans la contagion des plaisirs avec nos dents d'ogre, buvant, fumant, baisant, rongeant nos joies poivrées jusqu'à l'os, usés et impurs, mais libres. Voilà. C'est un genre médiéval, ça.